بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Дала шайтӀа адамийн мостагӀаллар хоуьйтуш Къуръан чохь аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Бакъдолуш и шайтӀа шун мостагӀа ву шуна, шайн мостагӀа ван лацалаш. ТӀаккха шайтӀа адам тилорехь и тӀедогӀуш болуш долу некъаш а бес-бесара ду. ТӀаккха хьалхара болу некъ хӀун бара те аьлча, Дала Къуръан чохь билгалбоккху иза: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن, АллахӀ Дела хьехорах дӀавирзина хила волуш волу стаг, Къуръанах дӀавирзина хила волуш волу стаг, Ӏесаваьлла хила волуш волу стаг, نقيض له شيطانا, Дала ша цу стагана шайтӀа тосур ду боху. ТӀаккха шайтӀан карера ма ю и стаг тилорехь а, цунна вон хӀума дагадаийтарехь, فهو له قرين, и шайтӀа цуьнан накъост хир ма ву боху Дала. ТӀаккха оцу аятан маьӀна довзуьйтуш хила болуш Ӏелимнаха аьлла, Дала къинхетам бойла царех, шайтӀа цуьнан накъост хир ма ву дуьненахь а, эхартахь а, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Ӏелимнаха боху, шайтӀа адамна тӀедогӀуш пхи меженкахула тӀедогӀу, хӀунда аьлча и пхи меже даг тӀе кхочуш ю. ТӀаккха пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хуучунна дӀахуийла, бакъволу дегӀах цхьа жижиг кусок ю шуна, цхьа дакъа ю шуна. И жижиг кусок, и дакъа нислохь, шадолу дегӀ нислур ду шуна, амма и дакъа галйолий, шадолу дегӀ телхар ду шуна, галдер ду шуна, хуучунна дӀахуийла, иза дог ду шуна. ТӀаккха оцу пхи меженкахула шайтӀа даг тӀе кхачийш ю, нагахь санна стага и пхи меже ларъеш ца хилахь. Хьалхара йолу меже ю иза ойланашкахь, ойларца дукха. Амма ойларца доьзнарг, Дала мукъ лахь, тӀедогӀуш долуш долу къамелехь хьахор ду вай васвасаца къаьстина, хӀунда аьлча иза мел дехо ду. ТӀаккха шолгӀа йолу меже ю иза хазар ду. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. АллахӀ Дала шуна хазар, шуна гар, шуна дегнаш делла шуна, оцу АллахӀ Далега шуьга оцу АллахӀ Дала хастам байтархьама, хӀунда аьлча хазар, гар шадерг а Дела доккхал долуш долу ниӀмат ду-кх. Амма и хазар Дала ца магийна хила болуш некъахь и стаг лело волавелча, ца мегар долуш долу хӀумангахь и ладогӀа волавелча, масала, гӀийбат хуьлийла, бухӀтан хуьлийла, мотт элийта хуьлийла, тӀаккха шайтӀан кай йолуш ю оцу некъехула стаг тилорехь а, цуьнан даг тӀе кхача. Амма кхоалгӀа болу некъ хӀун бара те аьлча, иза хьажар ду-кх. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ахьа алахь бусулба нахе, боху Дала пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайн бӀаьрса Дала ца магийна долуш долу хӀумангахь ма хьажаде алахь, охьахьажаде алахь шайн бӀаьрса, шайн дегӀ Дала хьарам дина долуш долу хӀумангахь ларде алахь, ذلك أزكى لهم, иза цӀена ду хьуна боху. Амма стага шен бӀаьрса Дала ца магийна долуш хӀумангахь иза хьажа волавелча, тӀаккха шайтӀан кай йолуш ю оцу некъехула стага даг тӀе кхача. Амма буьйалгӀа болу некъ хӀун бара те аьлча, иза мотт бу-кх. Пайхамара боху, Делера салам-маршалла хуьлда, хийла стага цхьа дош олуш, ша олуш долуш дашна ойла а ца йоккху цо, амма и дош Дела реза волуш дош хиларх, и бахьана долуш Дала дарж а до цунна, иштта цхьана стага хийла къамел до, цхьа дош олу цо, ша олуш долуш дошна кхин ойла а ца йо цо, амма и дош Дела оьзда гохуьйтуш хила долуш дош хила, и дош бахьана долуш жоьпе цӀарга йоьду иза, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Амма пхоьалгӀа болуш некъ хӀун бара те аьлча, иза стаг дӀаэр ду-кх, стага ша лелош долуш гергарло лелоргахь доьзна ду-кх. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман дина хила болуш нах, Делах кхералаш, бакълуьйш хила болуш нахаца а хилалаш. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Стага шен доттагӀчун дин тӀехь ву шуна, шух цхьаъ хьожийлахь, ша гергарло хьаьнца лелош ву. Дала Къуръан чохь а билгалдина ву гергарло лелар, и гергарло лелош волуш стаг Делах кхераш стаг хилар, и бакълуьйш волуш стаг хилар. Иштта пайхамара а боху, Делера салам-маршалла хуьлда, нагахь санна ахь гергарло лелош волуш стагах иза вега хир ву хьуна хьо, шу хӀора а хьожийла, ша гергарло хьаьнца лелош ву. ТӀаккха цо гойтуш ду стага ша лелош долуш гергарло Делах кхераш дикачу стагаца лело дезаш хилар а, амма и иштта вацахь, ша лелош долуш гергарло вочу стагаца и лелош валахь, хӀара дика валахь, цунах таро луьйш хилар гойту, тӀаккха оцу некъехула шайтӀан кай йолуш ю адам тилорехь а, адам даг тӀе кхачарехь. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай, Дала и пхи меже ларъяйла вайна. والحمد لله رب العالمين.